200 foijjonto Mog bagi ókkol duniyaittú fúrai felaiyé de military council e, inor kessú hóbor loi. Ar gota hailla dinor házinna héndilla 9 baze raitor Mog bagi ókkolore gáñtir mazé hámla gorí enor noiya bábe zin gáñti kobza goijjé asé, inore hámla gorí enor héndilla bodda bodda bum ókkol mari enor ar matta noiya bábe Mog bagire, Mog bagittú wafes kobza gorí de inor kessú hóbor loi. Ar IIMM or torfóttun héndilla notice zari goijjé de, Min Aung Hlaing or héndilla case, ICC mazé case goijjé de inor babote kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Ar Malaysiar mazé zin Kelantan hode Kelantan zaga inor mazé beci faní uiththé, inor kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Baradar bái, aijja óilde 2024, 11 macor aijja óilde 29 tarík, 29 tarík. Baradar bái, ki hoitó sailé hás gorí enar Mondu Nakaganga zennan asé Haindafarar Nemri ennanore Mog bagiye endilla zobordos kucíc gorédde, ze kucícor duara Mog bagir nizor zain zaibo de ennan ítara hoi fari baade de aró ekbar dusra bar héndilla Busidong Rasidong buru nottú foijjonto tara Mog bagi ókkolore aní anar. Ar ó matta héndilla zennan Nakaganga asé ennanore mukabela gorí anar kobza goríbolla kucíc gorédde héndilla dehá zar. Héndilla gota hailla tara Mog bagi ókkol Busidongottú de Rasidangottún héndilla dhoilla bodhoilla zagattú aró Mog bagi ókkol dhaki anar Mondur uttottú de dointu héndilla fugottún hosintún sairó dhaháttu gíri dóri anar Nakagangare maribálla héndilla kucíc gorédde héndilla plan gorí anar ítara ham start goijjé de time loi anar ítara mukabela gorédde time loi anar military council ottú hoi fari héndilla tinnan sairgán foijjonto set loi uçí anar 9ta 15 minit yatoba 9ta 6 minit héndilla time loi anar házinna raittari mogoribor baade uçí anar bodda bodda bum ókkol tarar loi anar ki goijjé, hámla goijjé. Bodda bodda bum ókkol hámla goijjé de yar age goijjé de 500 ton ola bum ókkol ki goijjé de military council ottún hámla goijjé de Mog bagi ókkolore. Ehón zin hámla gorédde asé in óilde 1000 ton ola, 1000 ton ola mani ki bum ókkol Mog bagir zin Mog bagi ókkol zaga zaga asé de asé zaga in sai sai. Ehón military council or torfóttu zin hátiyar ókkol endilla bodda bodda bum ókkol estemal gorédde in óilde 1000 ton ola bum ókkol ki gorédde tara estemal gorédde. Ar ze tara bum in estemal gorédde hín zodi honó ekkán zodi farar mazé uggúa foijjé zodi hoódde óile fara enna sairó dhák foijjonto dhor dhor lore, mani ki háfe. Kiyólla in beci bodda bum de tolla, bodda power ola bum de nalalla buli hoó na, mani beci duro foijjonto gór ókkol endilla háfe de héndilla, gas gusala foijjonto háfe de héndilla dehá zar. Baradar bái, aró sáte sáte ítara Inchon Sipori dong hoódde hennán ze ekkán gáñthi asé, hennánor mazé yó Mog bagi kobza goijjé gáñthi hennánor mazé yó tara endilla 1000 ton ola mani ki bum ókkol maijjé. Héndilla maijjé de ere mani ki beci Mog ókkol héndilla mori giyé de asé, ar beci beci Mog ókkol ki óiye gáil óiye. Ar ekkán óilde Omla fara, Omla hálor ze ekkán gáñthi asé, ennánot ítara bum maijjé, ar Rohingya dongor ze ekkán gáñthi asé, ennánor mazé yó tara ki goijjé de bum ókkol maijjé, in beggín bum maijjé de endilla 1000 ton ola, endilla hítara fañssán zagar mazé tara ki goijjé, hámla goijjé. Ar oinno oinno zagat tara bodda bodda héndilla Mog bagi ókkol goli ene háitta roiyé de, héndilla gáñthir mazé ar musolmanor farar mazé goli anar, musolmanore tuli de anar Mog bagiye goli anar furai roiyé de, endilla zaga hínot tara endilla 1000 ton ola bum híno estemal goijjé, alta ar mani ítara ze rocket ókkol asé, rocket estemal goijjé de héndilla dehá zar. Baradar bái, sáte sáte hítara military council ottú tara hámla gorónor duara Mog bagi tokoriban héndilla 200 or uore uore foijjonto gota hailla ziba 28 tarikká ziba mani ki mamala soille, ziba mani maramari soille, tara Mog bagi loi military loi ibar mazé 200 or uore uore foijjonto héndilla Mog ókkol duniyattú ki goi furai goi. Aró héndilla cót cót Mog ókkol beci ki óiye gáil óiye, kessú átot, kessú théngot, ar kessú hansabar gurat, héndilla mani ki gáil óiye de gura 100 or uore foijjonto óibo hoódde héndilla military news or mazé tara special bábe tuli ana fura duniyare dehá de héndilla dehá zar. Baradar bái, aró sáte sáte IIMM hoódde ibá uggúa mani ki tarar torfóttun héndilla Min Aung Hlaing or babote ICC mazé tarar report ókkol zari goijjé de nalla buli hoó na, yar age Min Aung Hlaing ziba accíl, ibá ki goijjil, mani ki ham goijjil, Rohingyalla buli hoó na, yar aró uggúa ziba asé, ibá Min Aung Hlaing or uore takka ziba asé, ibá foijjonto INR héndilla duwa duwa ICC ttú manúic ókkol INR secretary hísabe gorí INR Rohingyar mamala inore suseng gorí sai INR héndilla Min Aung Hlaing olla buli hoó na, case bainné de inolla buli hoó na, Min Aung Hlaing ore dóri anar sáza dibolla buli hoó na, inolla case bainné de inor babote aró furafuri malumat tahkikat gorí gorónor bútore góli anar héndilla ehón zala fura gorédde. Beci beci héndilla Mog ókkolor de, Mog ókkole military marer, ar military de Moge héndilla Rohingya ókkolore marer. Inor aró héndilla mane ki bála tahkikat gorí, suseng gorí anar, sai anar, cek ókkol gorí anar, héndilla ICC torfóttun mozbutir sáte héndilla Min Aung Hlaing ore dóri anar héndilla sáza dibo buli anar IIM or torfóttun héndilla ki tara faisala zahir gorédde héndilla dehá zar. Baradar báiyain, zodi Min Aung Hlaing inkar goilleyó héndilla ICC zettún zodi, ICC ttú zodi héndilla zodi taralla zodi faisala zodi gorí no farleyó, lekin ICC e Min Aung Hlaing ore Bormare ki no dibo, eri no dibo. Kiyólla hoile in ódor biyót genocide gorí félaiye Rohingya koumore, hodún bena kosur hodún koumore hátiyar loi ene estemal gorí anar, aró dhoilla bodhoilla kayem ókkol gorí anar, kanunor hélaf, kanunor bekanuni zulum gorédde. Ar juan juan miyalafuain ókkolore zulum goijjé, rape goijjé de, inor report ICC foijjonto foóñsai de, in loi anar ehóno manúic ókkolore maredde, inor report beggín suseng gorí sai anar, ítara aró matta noiya bafe ICC ttú guruf uggwá bair gorí anar, aró matta cek gorí anar, héndilla Min Aung Hlaing or babote zobordos gorí anar, héndilla mane ki Min Aung Hlaing ore sáza dibolla buli tara héndilla kucíc gorédde dehá zar. Baradar báiyain, Min Aung Hlaing ore sáza dile añárar faida ki? Ala Rohingya báiyain de bone héndilla sual ókkol asé. Min Aung Hlaing ore zodi sáza dile añárar hono ki nai, faida nai. Kiyólla hoile ICC je maze, ICC maze ze ekkán faisala goribo court or maze, case in loi duribolla buli hoinar añárattú eddur ki nai, manúic nai. Tala case in loi ene kéla de héndilla manúic no tákile ICC maze tuáñrar firi firi case in loi ene kélabolla ar hotodin, hotodin tákibo. Te hétolla hoidde, añárar hono ICC maze zodi héndilla military maze héndilla 14 zon foijjonto taralla warning bair goijjé de, ere bútore Min Aung Hlaing ek lombor óite 14 zon aró nisor takka héçe montri foijjonto goille, héndilla 14 zon maincóre dóri anar ICC maze tuli anar court ot tuli sáza dibolla tara héndilla kucíc gorédde héndilla dehá zar. Ar ICC ze zodi ossé ze Min Aung Hlaing tarare héndilla ze sáza diyan zodi hoódde Bangladecólla kessú mane ki faida óibo de, ennan dehá zar. Kiyólla Bangladece tíyai enar ICC e Bangladecor les dóri tíyai enar endilla gorí enar Rohingyar mamalar hól goríbolla kucíc gorédde ennan olla buli hoinar. Baradar báiyain, aró sáte sáte añí tinnán gáñthi hoilam de híinor maze endilla zulum goijjé Rohingya koum, híinore mari mari ene héndilla fara ókkolottún nelai de anar kessú Bangladecot faraiyé ar kessú aijjó Bormar bútore mane ki besahara hísabe maincór arekkán góror duare añci zai ene héndilla gorí toittalla buli sahara óiye de héndilla aró beci beci manúic ókkol zulumor mabotte asé. Baradar báiyain, sáte sáte Malaysia ze ekkán Kelantan buli hoó, Malaysiar maze, Kelantanor maze goto hailla héndilla tokriban beci faní ókkol uiththé, héndilla tokriban dui ek dinor bútore nandun beci faní ókkol uiththé héndilla Kolakerai, Maicang, Pasimes, tar baade Wakabaru, Wakasai, tar baade hono haban, Lata Pancang, zaga zaga zin Kelantan te beci nisa zaga hás gorí anar. Te zaga hínor maze beci mane ki faní uiththé. Ar Gomosonor area maze ze ekkán Lalan buli hoó, ennan to héndilla faní uçí anar. Beci Kelantanor maze héndilla só sompotti ar mal samana góror lutfat ói giyói, aró kessú kessú manúic ókkolor jan hárai félaiye, héndilla beci asé. Baradar báiyain, aró sáte sáte héçe aijjó hono edecitta no, zedún Kelantanor maze manúic asé héçe bidecitta buli, edecitta buli, bek kessú ki óiye, hosto faiye ar duk fadde héndilla dehá zar. Te hás gorí ene Malaysiar maze zin Kelantanor báiyain asé, yatoba ar Rohingya báiyain asé, yatoba dhoilla bodhoilla koum asé, ar edecor manúic asé, zas farat dile beggúne tara zin Malaysiar maze manúic ókkol asé, beggúne farat dile dua goríba, taralla zas, ar zodi modot goríbar rasta mile zodi hoó dile modot gorí zaiba buli aca gorí. Baradar báiyain, aijja ar hóbor óilde eddur. Onorattú zodi video gán lage zodi hoó dile baradar báiyain beci beci gorí share goríba. Hás gorí anar Arkanor bútore ehón zin mamala solodde asé, hínore hótom goríbolla, ar zoldi tú zoldi Bangladec refugee camp or maze zin maa boin ókkol ehón ottacharor maze, zulumor maze aijjó foijjonto asé camil óiya, hínore dorbodor hól gorí anar nizor wotonor maze wafes zai faribálla endilla kucíc goríba. Ar zodi endilla zodi noren zodi hoó dile, añárar zodi hono dece zodi faisala gorí nodoren zodi hoó dile, añárattú behatura dóri anar bútore góli anar, tarar loi anar mukabela gorón bade añárattú ar hono rasta nai de héndilla dehá zar. Baradar báiyain, onorattú zodi gán lage hoó dile video share goríba, beci gorí hóbor óilde eddur. Toi ARSA zindabad, ARSA zindabad, Rohingya maa boin zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.